Projetu emerjénsia ne'ebé hala'o iha munisípiu tinan kotuk seidauk finaliza, maibé daudaun ne'e kontinua la'o. Tanba infraestrutura estragus tinan barak labele halo hotu iha tempu badak. La'ós fini di'ak, la'ós tanba ita problema la'o emerjénsia ne'e barak tanba ita-nia problema ha'u hatete beibeik katak kuaze tinan neen hitu ona ba kotuk ita nunka halo manutensaun ba mota, ba valeta sira-ne'e. Nia konsekuénsia mak agora daudaun ita hasoru. Ne'e kala, ne'e mak agora hasoru. Imi haree estrada barak kotuk, ponte barak kotuk, natar barak mak lakon, to'os barak mak mota lori, problema konsekuénsia mak ida-ne'e. I ita halo esforsu maka'as hela. Agora daudaun normaliza, normaliza, mós labele rezolve iha tempu. Buat ida akontese tinan lima neen, ita rezolve iha fulan ida nia laran ne'e imposivel. Maibé ita halo asaun maka'as, husi IGE, husi bombeirus, husi DTL, ami halo esforsu, fó ekipa servisu hamutuk nafatin, balu haree ba ai, ai nian, balu haree ba bee, bee nian, balu haree ba mota, mota nian, i ita mobiliza nafatin. Karik imi bá munisípiu, imi haree iha mota laran sira-ne'e movimentu. Ita la'o nafatin hela.